dirwa ka ditsela tsotlhela tse di gapegileng gore e teng nne le seriti le tshisibalo ya segosi le ka jalo re kopa gore mongwe le mongwe yo o tseng ka gontle a tsene mo go teng jaaka go tshwanetse a mongwe le mongwe a tsene mo go teng gore e re mongwe a rona a rola mafoko re le rotlhe re le mo go teng kota ya rona e tshwere gagolo ke ka re lekana rotlhe ya le bona bontsi ya rona le ntse ka gontle le a re tseneng le mo go teng re setse yala ka motsotso le mongwe hela re tabo re simolola a re tsene mo goteng ke a le bona le ka konte le tsela goroba le sekala ya gope letsatsi ke la botlhano a re sekala ya gope a re tsene mo goteng ke dumela gore a re leteleng Parlamento va sobre ya si lo va a cancelar por sana ya se ve este va a regalar una piso ya monarona una picha o si va a recibir de tu pepe a le teng hano a le goneha o goroga a go lemoga mongata setilo sa gago ke sone se ke le betse ditilo tsatsi leno ke rata ke we ka mangole ke le tote batutegi ke le betse ditilo makansela la serowe a le somele bone go ta itshupa gore puso ba e utlwile ba ntse ba goroga ka bongwe ga o bona ya setilo ya gorogile ba gorogile ga go lemoga mogani ya setilo ga batho ba di ntse ba goroga ka bongwe kana ke ntse ke le lepodisa ba ntse ba goroga jalo ba kata ba lepodisa mo ba stegileng mo go totegang re hano gone ba kgoteng ya ga mawato jaaka mosalela go go sija ga mawato a le biditse kgwedi le yone ya Februari letsatsi lone la ga botlhano kgwedi ya lerato e mongwe a rona e le letsatsi kgwedi ya matsalo a gagwe re dumela gore tabo re ntse re le gone ga katsi sebaka se kalo
a re tse manarena ka go latelana itse sona ke gore magosi a tswang ka ko Mahalape dipula di teng ka kwano ba ba tswang ko Kalape ba ba tswang ko Bodirwa Tonota Totome Boteti ditiro tsa lona di teng ka kwano re lebetse ditiro tse di aperileng mme ke a re kopa ke a bona batsadi ke ba le ba ntse ba goroga jaaka re tebelelagano re teng o ka re ke bone mongwe o ne re a goroga Palamente Tonota Totome Boteti ditiro tsa lona di gone ka kwa ra kopa betso yore pila ga yore a tsile Ratare simile la setera ka motsotsore mangahela go botlhokwa gore let's go ya ope are tsela ope moletsa wa o itsela wena o ipolokela mo pelong ya gago are tsela ope moletsa o se ka ya ope gore mongwe o tla go tsela dikgang kere thulaganyo e a re toteng ene thulaganyo e re metse borara o tswa a bo goroga hela monga rona o santse batho tsa a goroga hela ditabo di simolola
Matarona. Otoris Mumu. Abagoro Hera, Tabore, Metale, Nana Kale, Charity, Katem, Tabarisimola, Hera, Bagoro, Agoro, Hera, Tabarisimola, Ulano.
mokutego ya kota e biditseng ke borawana go kosi matshwarelo bogosi jaaka mmangwato diegeng kamane o le biditse a re toteng a re tsene mo kgoteng a re toteng kgota a re tsene mo kgoteng ka dimotse wa goroga ke a le bona ka maemo a rona a re tsene ditulo tsa rona ke a le kopa a re toteng kgota gosi ya ka ke supile gore tseletse mannokopano ka maemo a rona a gapeleleng ke a le kopa letso a re tshwareng thulaganyo e ga gore ga mong a rona hela re tabo re simolola mme ba ga ke a kopa letso gore a re tshwareng re kopa ba ba ka re thusang ka ditulo di le 5 ditulo tse 5 ra kopa ba ba ka re thusang ba ba ka itaopelang go se ya tswang ka kontle re kopa gore ba go kgonagala ba tota hela re kopa ditulo ka kwano ditulo he re kopa ditulo tse 5 maema ka go 7 a re toteng mo monga rona ise a goroge re kopa ditulo bona re bone bona re tsene bona re bone ke tsene re kopa ditulo tse 5 ba ba ka re itaopelang ka lerato hela ditulo tse 5
Baba kari tautela, kare rat, kari tiro, ya shota bagarona, onali bago, banana, baba kari tusa kari tiro ho, ako tani si tiro ra kopa, rupuse, ele manana, rupuse ao cheri si tiro ho. Ahora manana ricuse, casi tiro. Zanzibar oroga, rene kama chocho, honorable kama. Batsadi ba supa gore ke bana ke tokare. Batanale ako go dire se se tshwanetseng yaanong nako le yone e setse yaanong e go letsatsi are ra simolola go le ra jana ya le bona la goroga are gorogele mo kote ra simolola setela ke tumolo ya ka bate ba golo ba emela gone ka kwa ya no re tabore simolola ai lo ko batsaya go ka mo si ayana wa nwari Manarona, Simorora. Ahora yo le tengo más rañane a su pagoreano. Ahí me puse como Simorora, era acompañado por Arete Manarona. Ahora se cara ya porque Simorora era ya.
nako ese te reside, ese te saboro por el toela, nako ile, llega a preparar sobre, a ese manual, ¿no? Se te llama, a sale.
jaanong thulaganyo e ntse ya atamela gore re simolole ra kopa betso letsatsi le le ntse la atamela wa itse ba kita kopa gore le ka dinao jaaka ba goroga ntse re simolola hela ya a re le ka dinao gore ba le batsadi ba goroga olega ba goroga a re le ka dinao go le kwane ba goroga a re le ka dinao ba goroga jaaka re kisitsile ya le topa lenzo le kwane Now, Waboroga, Sarala Bosi Yamamoto, Waboroga, Sarala Bosi Yamamoto, William Sela, Waboroga, Cosi Sierra Kamane, Amogolo Pano, Untalegato, Happy Yiki, Elepane Matani, Elepane, Yarepa, Elepane. Arena Garina Orope, Jagareta Bade, Retaya Tapelo, Rapopa. Ari baganya te rote la pinase chaba. Rote revere makati sibalo. Mongwe are ntshetse ka mo go apegileng. Revere yo pela rote re mekalina. Yes, I
Emma basadi, Emma rahapara, ekopane, ekodina, efasina, inalintera tumo, rachabaya bosana, kabutano leka misana. Baka madiletsa a re re etsangeng re ndeng re gollesegile bagaetsho ga se gore re ke a lamogela nnyaa mme ke ne ke re mongwe moruti o ka ithaopa a re ba gapela ka modimo mongwe moruti o ka ithaopa a re ba gapela ka modimo a re rapeleng basadi ba me a re rapeleng babatobetso modimo ra etsho ka jesu kriste ke modimo wa lorato modimo o galalelago ra etsho mare go tankise ga e tare ka gare go mose wa letsatsi batho ba gago rra bo ba kotlwane mo teng ga kgota ya motho wa gago go ne go sena pe o na le kitso rra mme wena o ntse o itsetse tsotlhe tse di tla diragalang mo letsatsi la gompieno mare go tankisa jehofa gore ra go kopa ntate gare gore ra go laletsa gore ta o tsene le rona mo teng ga tirelo ke puisano ke modimo wa rona re ba mogosi ya rona rra gapele ga gago modimo o tletse lorato ra re etelela banamputu yotlhe ya gakgama rra ya gakgama a sekgoma kgari ba tshwara ka lebogo la gago modimo wa rona ba tshwara bana ba ga mathiba ntate o ba goletse mo lelong tate modimo o ko le godimong o ka se go timela ga e le ke dipe diphego o mente wa galalela rra o tshwanela ke totele borena modimo wa rona rra o kamela kgotae tšhaba ya gago ke ntate e tšheleleditse matho a bone ko dithabeng tse digolo tse ba re nthusa rena e tatso ka e fa e sa tsego go wena ba beele tsotlhe tse ba di tlhokang rra ao modimane a bate go bona mo re nakongwe bo ba bona kgosikgolo ya bone ka matho rra yo ba mo lelelang ka nako le nako yo ba senang boroko ntate ka ga ene yo ba mmata mo teng ga motse wa bone yo ba mmata mo teng ga kgota ya bone ntate modimo wa rona re ya go kopa bana ba ga kgama ke ba rra ba etelele pele kwanyaneng ya le godimo tsotlhe rra re sologela ga di tanna sente ka thata meno go le ketelele pele ya morao jesu keresete yo re itshepang madi a gago a raga tsa mo teng wa kgoteng gore a ta di siamela mo go sengwe le sengwe ka thata le meno ga gona re etelele pele amen Thank you, man. Re ka nna ga tseba ga mmangwane re ka nna ga tseba ga gata-gata makgabana ga matiri makgabana le mokgwasa
Thank you, Madam Mama. Thank you. Le tari sama Madam Mama, teman saya makan jadi. Kami sejak kita motivasi somai, kap konsi, lain sos, serokan laterai. Mata di semai. Yado wangu sama isiwatiro raisu sirike. Kato tayo te irata wale maha wale inte jamu maruna. Raisu sirika. Ibilele mo parlamento na wasawa mukiri. Remokolo sijaran kamane sijaran masalah usia mawatu. Ramane first aseret. Gerati lo otolamo tuteri raiso lebe. Message. Salam alaikum kita mungkin rawan deh, kalau kau perlu kita ini. Rawan deh, kas warai hamani kiu deh, anda suka marah. Bang apa benar lagi orang marah waktu, ni waktu jadi mama cancel lagi apa deh mau kan? Kalau saya tidak ham. Kita kamu mana sorry. Karena pun tidak dapat bahasa kan, ya kita bakal ini jangan lagi dua kau loh. Jangan lagi tidak menjawab. Untuk jadi orang polisi, dia mau menau. Waktu jadi makan selarang, sekarang adalah orang luar ada buat. Marara di pasar, ramai malu, yang berlemu. Yang lagi bapaknya semua kali itu. Yang mereka lu, dia boleh banyak barang nabuhan musuhmu. Nalar kita itu. Kan kemangan. Yo le mahal yo. Yo boleh posi. Wakasirite. Untuk apa penting yo mauba. Yo wala kahapa terkapajaba simani. Yaro pasi ko. Dia pakai kene kiri. Kita terus setelah. Hari bagi di peteri dong pada tanga yeta. Hari dalam setelah hari kita buka selesai. Setelah ha, kita hari, kita rute, kita mafuko. Muka barang mana? Pasti ko. Hari bagi di pe, tapi politik. Hari
sileha ga re batlo ka pere seaparo sa sepolotiki se fela ga se sa kereke ke sone re ka se dumela ga la sa sepolotiki nyama gaetho ga re se batle ga e le gore go na le mo teng gore tlhakatlhakanyetsaga ra mo kopa ra mo rapela gore pele a setšhaba e buile ya re ga tsenelo la rona la borra rona re letse ka kagišo ba ga mmangwate ke a le kopa ke a rapela ke thubane ke ne ke heta ka ona ba gaetsho mme yaanong se setseng ke gore motshwarela bogosi ya ga mmangwato raetso Fidereng Khamane o tla re amogelela baemo kgoteng ya rona ya ga mmangwato. Raetso Mongane ke dikgaba mo palamente wa Soweto West le morongwa yo a thabileng ba ga Kgosiphoyo wa gago Raetso ka ba modimo mo palamente re le sedi molaodi wa ketsang ka mapodisi wa ketsang le Raetso phutego yo emetseng mokwaledi-mogolo wa khansele le mabasana makhanselara gago ba Raetso ma ke se ka ka tsamaya le lona lotlhe ga ngwana o setsa le go letsatsi ba gaituletse mo letsatsi ka re keleke go taboga le ba Raetso le amogetse ke la amogetse lotlhe ba le leng gago re ne re naleditse magosi go tswa mo kgaolong yotlhe ga mmangwane bangwe ba bone ba teng ba gago lona mme ba pelekere a re ra molabo ba re nnyaa rona ne re kopa gore morero wa rona o telo wa rona re leno o tshwanetse gore re isa le leno jaanong ba gaetso kana phoso e tsalwa le motho le nna jaaka ka kgakgana le bone ka rile ka nnyaa go siame ke tatisa morero kogolo gore makeng go tselela le ba ba mokgoting ke ba lerisi jaanong ke ra gore ga ba yoga e ne re ne ba laledi ra ba ikaela kone mme ba itokile ka ba itokileng ka teng ke biditse gano ba gaetsho go di tisetsa tekodiso e tatang ka borangwane ba eteletswe pele ke rangwane mo khutshwane sekgomo la itse ba gaetsho gore re tshwere phage ka manganga ka diphapang tse di leng teng magareng ga monga rona le bontautona a pele Raetso Seretse Kgama le Raetso motlotegi tautona Eric Masisi tautona a Botswana re le biditse gano ka mabaka kgolo re batla monga rona a boela gae sa bobedi rate ga boetse gae ne re eletsa gore a nne ka tshosologo a nne ka phuphologo a gololesege jaaka motswana mongwe le mongwe a gololesege ka la bobedi re ne re kopanya re le borangwane mme ba ne ba re e re tsatsi eno ke amogela maboko ba ne ba lebagantse nna le
rangwane mo khutshwariso go ba re le kope gore wa rena Kagiso mo kgoting ba re go nne le tlotlo go nne le botho go nne le boikogo ke mafoko a tla dirisiwang e ile a ragakang e seng a ragololang ga kopile jalo ba gae le kana go bua jalo ba ne ba itse gore Setswana sa re mosakaphuwa ga go bone ga se le mme ebile gape motwakgolo ke a bolong mme ba sa re gore ga la golesega go bua se le batlang go se bua ba itse gore tshwanetse gore di bue le se maikutlo a lona le ga kolla ga kollang teng mme le dira jalo ka tlotlo le boikogo ke ra gore ne ba kopile gore go re lekeng go dira kagiso jaanong ke se ka ra gana le dikgwafagano kana ga nna le ba gape maoko a mongwe a ka dirisang a thaba ope jaanong sa go ya ba le tsene ke yone a mangwe a rona ka re tsoseletsa kgama ya dikgama a robalwe ke dithopa a ene modira mo go ene ba gaetso mme ke re a di baballeng ba gaetso mo boletseng ja segajaja re nneng ka go ka toloka gana re se ka ra sutlagana bontsi ya rona ke a le bona le go e le dimase jaanong seo ke tlhagiso ya tshwanetse gore gongwe le gongwe re tlhagisa batho gore go le tsile bo gagare ga bona Motswana a re se monatisi ngwae jaanong ke re ka morongwa wa lekoko la boramane ke ramane mokhutswane sekgoba ke tla kopa ene gore a ntshepego ka sa ntseng a segodile gore o tsamaile jang o gaka e go a ka boa ge serekane ba ke tanke mongana le motule re tshwanetse gore re te ga le gore go na le dikgotwa ka ne dikgakgelo re te go bua se se sa bontshiwa ke boramana a kgolo ga ra tela di gape ba ga mmangwato mme go diana ke taemeletsa ene kgosi raetsho mokhutshwane wa ga sekgoma a tla re bolelele tse ana a di romilwe kgosi raetsho mokhutshwane ga sekgoma a kagiso e nne le rona morago a kagiso e nne le rona ke se ka boikokoletso ke gadimi ka tlotla beng ba megano go na le pina e neng ke e kopa Malontoni, Pina Pesalama 24. Raitake. Amo Bako Morena, yo Saro Sogala Lanko Harua. Kameno Abone. Ame Wayarona. Mewarona Efalote. Jaka Nonyani Womotokwane. Womotaishi. Mogala o kgaogile mme rona ra galola e nkopelele mogolo ga lo tla reng ruri Malontona
Ahoba. Amen. A ke itse gore ke malontwana a mme mo seemong se re leng mo go sone mo tseleng e re tsamayang e go leng mamena ya re ke gopola pinae ke gopola ka boammaaruri ga se gone se le gale go tshwara nonyane mme one o bo o thaisolola ke bone gore mo gompienong se re se tetseng gano a re amogeleng seo a katiso e neng le rona ba ga mmangwatong ka lo tshaba ga e ka re mo gompienong nna ke tsaya gore re le borangwane le romilwe ke lona lwa re itatole ga ke itse gore mo gompienong nolotao lo batao he morero o ka ga thoko ga kgotla ko nteng ga kgosi gore a bitse re tle go ukwa ga ke nama go kwang ka rolang ko ntle ga e se go tla go rola se ebile lona kopo ya lona le kakabalo ya lona ya gore borangwana ga le bone moloošane a mosio ga ba waramela lona ne mo leetong lwa bogelo la ga tautonagano ga monka lona o boditse potso a gare ga ba ba neng ba botsang a bua ka legoko la kagiso le re solegalang gore rotlhe ga re le mo Botswana kagiso kgololesego le tshireletso ke tse re di lebileng gore mang le mang a di amogela e na re ga e le gore ga tengwe a lebe o bua la gagwe ga le sa lebagana mme a le bua a re mongame kagiso e buang mme ntle nna ga re e bone le ga kae ga gare ga gago le kgosikgolo a rona lwa gakologela lo gakologela gape ga lona ganoga go nnile dipaka di ka nna pedi ga re le mogolo a neng a boka lona morage lo batla go itse gore tota gate lona le le borangwane kana bogosi lwa reng ka seemo se se teng mme a e re phelelong ya teng le morago ga magoko a ntseng jalo a tautona ka sebela a rileng ga a fetolelwe ebile ga a amogelwe ka ke magoko a bagolo mo lentswe la le buileng a ke tseye gore ga e le gore o rile patlelo le tshwanele ga le tshwanetseng teng jalo mme a supa gore sedibeng go iwa ka tsela a supa teletso a gore magoko a ntseng jaana o ka se ka ke a arabelega ko nteng ga rona re a tlhaola re a sala morago ka kagiso re a sala re tlhaotse baroma mme re dirile jalo re tsaya ga e le kgatisetso ya lona ao jaanong le re batla gore yanong ko thoko go seadiditse re be re nna ga a tsheano re lo rerisana a ga go a tshwanela gona gore re tle go lo rerisetsa ga re re tsamaile jaaka le ile la tshwenyega mme ne ra tsaya tsotlhe tse nno le bua ka tsone ganoga gore re go di baga pele ga ga tautona re bua e le matshwenyego a tlhokisang kagisano le thitibalo ebile a tlhokisa yone nyalano e re sologelang gore ka boammaaruri mo gompienong ga gare ga bagolo ba rona e ka bo e le teng mme re dirile jalo ka tshologelo eo serangwane sa nna gatshe ya re kgwedi eno lo tla intshwarela gape gona le matlho gongwe lo tla nthekela ga ke na nao mo gompieno mme re kgwedi eno e le gano e le 25 ya Ngwanatsele ga kwalwa mokwalo o kopang bokopano
ya serangwane go tla go rola matshwenyego a bone le tampona. Ga ke bale lekwalo mme ke tla nopola ga gare ga lone se re neng re se kopa. A re raetsho re kwala jaana go dira kopo mo go wena go gopana ka bofefo jo bo kgonagalang go tla go go lekodisa seemo se se sa iketlang mo kgaolong ya ga Mmamatso le matshwenyego a rona re le borangwana a kgosi ya rona ka go tshedisana ga gago le ene. E ne e le keletso ya gore re kope jaana re ye go bua re setse morago le tsone dipotso tse le di butseng tshedisanyo ya gagwe le kgosikgolo. Lekwalo le ne le sena sepe se se ntsi ka tshologelo e ne e le gore e tla re mokwalo o ga go amogelesega rona jaanong re hete re phuthulole gore re raeng ga re re tshedisanyo ka motho e tla bua re no lo bona go rileng ga lo re ga ke tshedisanye sentle. Mme se se etelelang pele se re tla bo re bua ka sone ne re tla bo re ikaegile thata jang bogolo ka tshwanelo e re itseng gore Motswana mongwe le mongwe o na nayo. Tshedisanyo e supang gore kagiso ya rena mo Botswana mme re kanoka gore kagiso e teng mo gompienong ga gare ga ga Tampona le Kgosikgolo. Re ne re tla bo re phuthulola gore kgololesego a e teng ga gare ga ga Tampona ya rona le Kgosikgolo, a tshireletsego e teng. Batho betso ga ke bua ka tshireletsego ke utlwa ke swaba ka ke yone e ra rona Kgosikgolo a rileng ga godimo ga sa re romang gore re go bua ka sona re nkerang ko go Tampona lo go moralo re ga ntshedise sentle a re ke tshela jang a o ka emisase. Ka bokhutswane se ne re tla bo gape re se phuthulola mo letlhakoreng le la tshireletso mo re ne re tsaya gore go lebane gore ene Tampona ke ene a hetole lwa itse betso moši ro warametse wa mollo o tukang. Ra itse sentle gore dilo tse di tlhokogatsang tse phelelong ya teng di itsang kagisele mo moeng wa motho ke go tshwara senamana gore motho a go a tumela ga go sona go sone mme a sena tshwaneleng. Mo Botswana gate e tla re lepodisi kana o pegela kana molao o tla diragadiwa e be e le ka tetlelelo ya lekgotla gore go bo gona le warrant kana gona le ordera ya gore seo se diragale. Mme lo a itse gano ra rona go gantsi phuruphutso e diragetse ebile go ne go gannwe ke lekgotla legolo mme phuruphutso ya diragala. Jaanong keletso e ne e le gone gore dintlha tse re di supe ga motho a re no lo bona go rileng ke jaaka maabane. Keletso ya go kopa di-arrest warrant le gannwe e ka diragala mme rona keletso ya rona ke gore a sepe se se ka sata go ama go mo kgobola, sepe se se ka tla go mo ama go mo phepheanya go sena tshwanelo. Jaanong dintlha tse ne re ka se ka ke re di buisete kana re di bue gope ga e se ra go bua le masisi. Jaanong lekwalo le nne le le ka di-25 re batla go a go bua dintlha tse
re batla ba go kopa mme re amogela phetolo e ya tla e le ya di-23 Sedimonthole e le phetolo jaanong e neng e re neela se ka bone e leng tsamaiso ya gore kopo e ntseng jaana e tshwanetse go tsamaya jaana le lone ga ke lebale mme ke tantsha ke raya lo tlhaloganye ka boikokobetso ke le itsese gore tsamaiso e lolameng ke go kopa tona wa tsa dikgaolo le tlhabollo magae e bong tona re Eric Molale go ya dikgaolo go lefa kgakololo kana sepe fela se se ka se tlhokagala so ka bokhutshwane ba ne ba kganna gore lekwalo leo le sekalageta ko nteng ga re dirile kgolagano e ntseng jalo le kgakolo a bona re ile ra hetola ka di-18 tsa ga January re hetola se ba neng ba se bua re supa go le maswabi ebile re tsaya gore re tla be re kgothalwa ntle re supa ga go ne go sa tshwanela gore magoko a rona re ka rola senaga re supa ga re ne re sologela gore magoko a na lebane mopotlegi mo go rona yo mogolo mme go sa tshwanela gore re ka golosetsa go tlase re buile jaana ra re maswabi go bona o re gana o golosetsa kgang kwa tlase kwa go tona mme kgang tota e lebile wena tautona re ne re dira maiteko a go batla kagiso le go rarabolola kgang segolo ka e ama bagolo re fetotse mokwalo jalo mme ra itsheka-tsheka ra bona gore re tsile o nna ga re ngangisana ka tsamaiso ga e le gore mokwalo a rona ka nngwe tsela o ne o batla go eta ka one a le o fetise re tla heta re supa gore mme a rena magoko a re ka buang mo tseleng re kopa gore tona re itsise re ye go bua le tautona re kgone go phutolola dilo tsotlhe tse ka tswang e le dilo tse a botsang le rona re supa gore ga go ntse jalo re bona go sa siama mme ka jalo re ne ra kwala mokwalo ka di-20 tsa ga January ra supa gore motlotlegi tautona re bona ga gore a re gasetsa diatla mme ga a re gasetsa diatla re kopa kgololesego ya gore jaaka re gompienana re ke re boele ko morageng re o lekodise re utlwe gore morage wa re a re busitse kana tsela ke re tsaile ga go sena go nna jalo re ile ra kwala mokwalo o mongwe ka o ile a laletsa a ikgata motlhala gore lekoko le nne letle ra benne re sologetse gore mo tlaletsong eo ya gago eo ra go kopana kana wa gore e tlisetsa ko go tautona mme ga go aka ga nna jalo ka gore ka bone le mo lekwalong le re tshwanetse go rola magoko mo go tona ba rialo ba re gore sepe ba se kanope se se tshwanetseng ke bone ba se fetisa magoko a letshwa ne ra kwala mokwalo gore re taya pitsong mme re ile pitsong ka di-27 tsa kgwedi e fetang ha re tsena teng re setse morago se ke ntseng ke re lekodisa le maiteko a rona ra amogetswe ke ministera a bokwetsi mme jaaka a buile a ba buile gone gore thomo ya gagwe
ke gore a tle go reretsa gore ra a tla a ditise makgoko re sena go a kgaola ditlhogo ga go tlhokagala re mo reeditse ga re sena go mo reetsa re mo hetotse ra re a re sita ga se jaaka ga re a romilwe ebile re le barongwa ga re go rome mo ngame re kopa go rona re ikisetse makgoko re buile jaaneng kete jaanong go ema go ntse jalo ga ke re jaanong ne re palelelana bona ba ne ba supa gore ga re sa role ga re ka ke ra heta le rona re supa gore ga re sa re itise ga re ka ke ra bua sentle irile mo tulalong eo tona a ipoeletsa gore kana mme tona a re wa iteta ka ke ha hanka go nolutsile le ngwana a lona jaanong ka ga ba tla nae ke sone se a rileng rona re kopane le lona mme wa itetla gore bokopano jo bo ka nna teng o tlatla gore re kopane rotlhe re tle re hetse kgang re ile ra gadimana re le barongwa mme ra re ga se mae go a nne ra romile jalo mme ra utlwa mo dipuong ne go buile ka di maiteko a le mantsi a segolo se se kileng sa go leka bokopano mme ka go badileng ka teng tshwetso ya teng e le gone gore ga go a ka ga nna le bokopano ja bagolo ra gadimana ra re ga se thomo go tla bo go raya gore re boele ko morago re go bolela se lo buang ka sonese gongwe go ne go tla bo go le kaone ebile go kgaupetsa lebelo la go thula-thulega go ya kwa re le barongwa re be re busa phetogo ga ke re go bua rona ra e wetsa ntse jalo ya supagala ka ga letlhakoreng la ga tona ga e le yone e mogamowa gore o ka go bua gore ga gongwe se se ka nna teng go ka dirang ga ke re bona ga ntlha tsotlhe re sena tshwetso ya gone mme re buile batho betso rata go rola jalo ga go kanokwa gore ga se ne se ka dirala se tota e leng sekgoreletsi se nno lwago go ene lwago supa tlhoka tshedisanyo ya bagolo re se hema jang o ka re se se tona ke jaaka kgoshikgamana a buile tshireletsego ra rona o sireletsegile go le kae a heretabo re sa etse motswane o reng mampholwana maathanela re tlabe re netehadiwa keng re kgotsogadiwa keng gore ga se thaelo ya gore ka letsogo le go tshwere segai ka le gate taa so ra ipotsa jaanong ga ke re go ipotsa rona mme re le barongwa ra hela re ka go bua thulaganyo ra rona ga bua le rona ke tsaya gore ga le tsietse ga ke re ra rona ke ra kgosigolo ke rutule gakologalang gore re barongwa ba moraši re barongwa bano go sa bua magoko le ene go molemo ebile o ka re no go se maleba gore ene o ka lo laolela gore lo telemang lo se ka lota le mang mme go ntse jalo go a utlwala mme kare a go nne go dirwe mokwalo o supang gore re betegile kana re kgamilwe ke tshwetso
ka ga ntseng ka teng re santse re na le lesokolela mongame la go heta ra go bua matshwenyego a rona le go sekaseka ile ha re bua lekgotla ke sa bolosetse ko morago re gatisetse gore se ra kgele diatla re santse re tsaya gore a kgala diatla re santse re tsaya re ka swaba re tsaya gore raetso se re kgalele gore re go utwa ka wena ka ha ena a rarabololang ka ha a bonang ka teng tlhoka kutlwisano kana re itse ntlha e le nngwe hela wa ga rona ka ba re lekwisitse mme ene wa ga lona ga ise a re lekwisa jaanong ke keletso ya rona ebile ke se re supang ka sone gore ga go monate gore o re kganyele mme re utlwile jaanong go supaetse gore mo maitekong a go kopana le ene le go tsaya kgakolo le gompieno mokwalo o ile wa gore re nne re kope gore re ye go kopana Motswana re bolwetsi tlo boloswa ga se gore ha re eme ka dinao re le borangwane re tsaya magoko a rona le ene mogolo kana bagolo le mahatshe ga ke re go mo phatlalatseng ha se bodu senkga ga o ka ke wa nna o sa latedise gore se tswa kae jaanong ga go phoso gore mahatshe a ngwaene a ba go moamorage wa re go rileng koo bogolo jang ka wena jaanong ga go phoso gore a bue nako mme go tsweletse go a lekwa se se lekwane ebile go gaufi gore pitsa e bele mme gape le ga morai ga go tsenye kakabolo ya gore re tla nne re botse fela re ka di tshwara ka ditomo gore ntlhaele ya bagolo e hete e se ka ra tsena kwa re ke setse ke kopane le bone ga ke rano ra itse maiteko kwane so ke keletso ya rona gore a itse gore matshwenyego a rona ke bogolo jang mo lekwalong le la bogelo le ke tse re lekang go tshwaela gore seritisim le tlhompho le tlotla ya gore rona ka ga re bonang ka teng makgwala re go na le selo gate tshomilo re protocol ga re itse ra le bone mo gompieno a ba isetse morago rona re leka go e tlotla re leka go e sala morago bone ba e golosa ba isa ko ba isana teng ka tlhalo ke tsa rona a setshane mme re a bona kopo a rona ke gone gore a seriti sa ka rra rona se tlotle se se ka sanyana ke keletso ya rona mme ebile re tla swela sone seo jaanong re eletsa thata gore lekwalo le le telehete ga bona se re buang ka sone ga gona molato ke matlho a gagwe mme ga ana molomo ga ana phetolo re tsaya gore o tla bona nna a re itise re sologetse jalo jaanong ga re itse gore go tla dirala leng mme ka ke pitsa mo isong ya kgotela erile ba tshwanetse gore ka bona ba kopane bolwetse gate bone ba nna teng mo kgotantona jaanong gore mo ga sutisa dikgang tsa bone a re le teng ka kagiso mme mo gompienong o buile gore wa go lekodisa morae ka jaaka ga lo ntse lo leka le matshwenyego a bone ba na le la bone fela ba re gore ke tsogile ga ke lwale ga e sala
a e sala ke goroga kwano le ga e le tlhogo ga ise bue a re ra ngwane ke santse ke jima ga ke na mpa e tona mme ba re ore le merapelo a bone ke a e utlwa ba tlelela ke letile mo go bone gompieno gore ba tla mpha letsatsi la gore ke boele ba tla go bolelela bao ba go bolelele gore a ba hetse tsela ke se ka tlhalwa ke mesela go tla tswa mo go bone le go bona se se diragalang ya mo go bone o ba lekodisa go botlhokwa re bona go le botlhokwa gore se re se dirileng go ema ga re leng teng gore re itse gore re eme ga kae mme re ntse re tsweletse rane re tsaya go ntse jalo mme re batla go supa gone gore ga re tseye go le motlhoko gore se se diragalelang tautona le se re kera go sekgolo le se re se bonang e ka re ka nngwe tsela gongwe mogolo wa ka re ga ke itshwene nko mo tsamaisong mme re tla re ao mongame o le rara batho ba go tladika ba sa ile thomago sentle kgale ngwaga go ya kae ke maoko a re solela gore re tla bua re kopane a re solela gore mo gompienong gore re nne re a bue le tona go tla bo go sa lebane ra kopa ebile re santse re tsweletse ga go itse gore dikwalo tse di kwadilweng ga go itse gore maiteko a bagolo a nna a tswelele ebile a go itse gore a se ka tshaba gore a re semisetse ka netegatso ra e tlhoka re tlhokela gone gore ga re bate go monnomea ka dipuo gore o nkgata ke tlhanang ke tsaya gore ke dirisa leoko leo ka tlotla a e se ka re a sena go dumalana a ba boa gape nna mothosing re bua jaana gore ga makgotla a tshwanang le bodese a gape dese DIS a bona a tlogetse a gata molao ka maoto o reng o seka wa go phuruphutsa bone bo ba ema ba go phuruphutsa o gompieno mo nakong e jaaka re ga o ntshedise sentle ntlo ya gago e tswetswe la tla ntwe e tla bula leng jang a ga se ditshwanelo tsa go tse di mo lebaneng a tlotlae ba e ngotla ba nnitsa eng gompieno ga rona re ntse re nnitsa gore ke tautona a pele mme tlotla eo e heta sepe se nne se ka buiwa go gaisa a senelwe la re tshwere puo ya gagwe ka sone re tshwanetse go tlotlwa ka re bua ka kgang ya motlotlegi ne re sologetse jalo jaana ga go sa nne jalo ra sitega mme a gona a ka re ka bua ke tlhomamisitse mo ka ena gore a o ntse wa gatelela gore magoko a ba re ka bore a kwadile re batla gore tona a bone tona a bone a se ka re go ga leleme ra bua ka ona ro se ka ra bua ka one mo go ene jaanong ke boammaaruri le rona ga rena maika a bantseng jalo mme gape ke kopa morage gone gore o amogele gore bagolo lo se ka rang kopa gore ke re mogolo bagolo ka boammaaruri ba e tshwere ra solela go tla nna sesele sa bogelo ke bua gone gore gakologalang sa se bua maikemisetso a lona le ka ga le bonang go ntse ka teng gore a lo mo phuaganya hela mo teng ga lerole la diphologolo di a lotswe ke motswing gore lo ele mo nneong lo sa supe gore gongwe dintlha tse lo di akantseng tsa kopo tshireletso ne re re ga lo ka tsenya se mo teng le itse gore ee re na le se re tla bo re sa akantse
re na le se re bona go sentsenyana mme re tla utlwa ka lona morae nna go nne tshishibalo a re kopeng ka boammaaruri gore selo se go teng kagiso peace of mind a e rene mo go ene le mo go rona a re tsamaya jaana go se ka ga nna poigo epe ya gore la rona o tla tlhaselo le rona a re nne le boitshwaro jo go tona boitshwaro jo go tona ja gore re a kgona lo a itse gore Jesu o rile a re ga go itaka mo neele letlhakore lengwe ga re boro mo neele letlhale le mo neele tshwanelo e nngwe e o itse ya gore o ka hetolana le ene jang ka ga ka mo neela gore a gore yana a bontshe lebake jaanong a re supeng gore letlhale le ka ga letela kagiso ga ba go tsamollo ba re ba lo neela ditlhase mme re tla o tima ka kagiso a kagiso e rene ke a leboga Thank you, Mongani. Lautule ba gaetsho. Se ke se kopa ke kopa gore ha re na le dikapelo le dipotso di ganele le gone gane mongani a bua teng. Ke tsatsa ke ntse ke ipoeletsa kere ga ke batle dipe tse di hapsa mope. Ke batla kagiso mo go teng go ga mmangwato. Ke a le kopa ka pepe. Ke a le kopa. Ha go na le dipotso dikapelo di ganeleha. Mme ke tsatsa ke ntse ke ipoeletsa gape kere ga re atela sepolotiki. Re tetse go utlwa se le se buiwa. Ke sona se re se tetse mmangwato. Ka bone ke le phoso ha nka sa ta go le dumedisa le gape ke tla ka molaetsa e tswang go Kgosikgolo le gale re Sekgoma o ntseetse mago mme go ne le a mangwe e le gore ke tla gatela mme Kgosikgolo a le dumela jaaka le o tsogile sentle kwa leng teng ba mo tlhokomela tota ga go mope kwa yo mo tlhasela jaaka na a tlhasetse kwana le ba be ba kwala mo maranyane ba re ga a tsoga o na nthele a re o re ba ngwato ke a re ke tsogile sentle nna ke a re ba ba kwadileng mo maranyane ke bone ba ba sa tsoga le bone ba e le gore ditlhalogano tsa bone go ne tla lwala le tla tlogela gone o mme le bone ba ne ba kwala ba re go tsile go nna le ntwa kwano tsatsi jeno ga ba kwadile jaana ba ba romileng ke bone ba e le gore ba batla ntwa mme ra ba go supetse gore nnyaa rona ba ngwato ga ra nna jaaka ga ra jaaka Kgosiso Kgomantse a tlhaloga ga ke ne ke ntse ke a go tlhola Kgosikgolo ebile le letaotona wa pele mme ba ke tsene mo kganyong eo lekwalo le ne le kwadile ke lephata la ga Outwets mmare Outwets ke yone o ne a jeleng ko dithopola kere ba ne ba bua ka Kgosikgama e ne le ka bomo ga ba ntsha legoko la taotona wa pele ga ba ka ke ba kgona go kgaogana maemo a ge botaotona le a kgosi mo mothong ga go ka ke wa kgonega ga e le gore
mogopolo wa bone ke go dira jalo nnyaya ba ye go ikakanya gore ba dirang ka gore lehatsi le ga se la bone lehatsi le ke la rona rotlhe ka nako ene ke bone ba ba mo ditilong tsa puso mo nako tse dingwe tse di tlang go tswa mo tsena ba bangwe le bone ba tla ba batla go tsewa ka maitseo ka nako ene so go simologa ka nako ene gore itse ka maitseo le se ka lwantsho jaanong ga ke ne ke bua le taotona wa pele ebile kgosikgolo wa bangwana ka go boela mo soroe kana mo gae o ne a batla go tla le nna ke be ke re nnyaa a mapele mare hetse tiro ya rona o soroe le ba ko gaborong a ba re nnyaa mme tota ga gona molato e ke e dirileng a gone ke bua maruri jaanong ke kubiwa ke nke thasetse jaana gore ke tolela ka kwa go buisana le batho go kopa thuso mo go bone ke eng gore botshelo ja rona bontse jaanong malatsi o mo Botswana ke a re potso ene e thamaletse ka gore mo dipeke tse di fetileng go ne go a tlhokagala mongwe ga jone ko motšhuti kgosi kgafela a tshaba go boela mo Botswana go hitha magwe go mo go utlwisa botlhoko so ka ganta kgosi kgafela yo ntse ka kwa re na le kgosikgolo wa bangwato le ene jaanong a go tsile go tsamaya dikgosi tse dingwe kapa a batla boela hela ha lesika la bone ba tlhoka haritsi ka nako ene ke dilo ke lantlha re bona dilo di diragala jang ke be ke gona ka re nako ele ke ne ke misa ie ke re ie kana wa itse re keng molato ra itse gore a wa dira molato mme go na le bashimanenyana ba e leng gore ba batla go tlhasela ee le ga re itse gore ka ba dirang ka teng ga go a siama ga re pate gore ga o bala mo Botswana o batla go tlhasela ke bashimanenyana bone ba ee bogolo a re hetseng dipuisano ga re itse gore kgang e hedile ke gone re be re ta go tsala re boelang gae le bangwato ga o ka boelang gae o bo tlhasela ke bashimane le bone ba tlile go uta botlhoko ka ba tlile go dira ka teng ga ba ka ke ba rata ga go ntse jang go tebo go nna thata gore ke lere ke re amampele bangwato amampele jaanong go botile go na le mathata so jaanong ga re sena go ibua kgang yone a ba re go siame ke ta bua le Raesekgoma le wena jaaka ke go rumile tsamaya go bua le bangwato o ba reela gore ke a ba dumedisa thata ka lorato le le tona ko ke leng teng ke siame ga gona bolwetse mo gona ga ke lwale ke siame hela jaaka nako ga ke ne ke hita gone go jaaka bane ba mpona nako ene betso magokama hela gone ke tlatsa re le kopana re busana re tlhalosetse gore go tsamaya jang le gaoke kana sambe le kgakalanyana kana jang ba betso ke itumetse
Arrête de madame maman. Arrête Zaki. Akere paso idura kimoto. Ile bakango kimoto. Serta tare baganya sewe. Ya no. Dana le mungani ha. Otari tolele. Akira kizi basoka mu. Kido mo kweti. Arona bata palatela tata mngatela the. Batsadi ke a dumedisa ka pula nna maina a me ke bidio a go tesha dragbai ke tla yana ke romilwe ke ne ke toroga maabane ke tswa kwa Aforika Borwa hela yaka mo parlamento a mantse a bua re se ke dikgama le re kgosi a bua maoko a ke atisang a tekodiso ya botsogo ba ga kgosi Kgama e leng kgosi kgolo ya ga Mmangwane ebile e le tautona ya Maloba le gape e le morwa tautona wa ntlha wa lefatshe la Botswana. Sengwe gape se e leng gore le tshwanetse gore ke le se gakologelego ke gore e ne e le commandara wa sesole sa Botswana a ba nna mothusa tautona wa lefatshe la Botswana. Tautona wa pele kgosi kgolo Kgama o rile ke di itsise ke be ke ruragatse ke be ke netegatse ka botsogo ba gagwe. Nna yo ke nleng gayo ke nna le ene mo bekeng gabedi ke kopana le tautona wa pele. Maloba go dule kgangwe e kwadilweng mme ke batla gore ke tle ke le ise gape ko mothaleng wa dikgang tse ka kgosi ga a bua o rile kgantele a re ga se bodu senkga ga re o se batisise gore na se tswa kae. Ke rata ke le gapolole gore go nnile le tiragalo ya gore e re morago ga kgosi kgolo a sena go tswa mo bating e busang a simolola go nna le godu la 100 billion. Morago ga dithopo di hela madia a boela mo accounteng ga re itse ka gore basekisi ba gagwe ba rile ba tsholla kgang eo e le bone ba ba montle ba mosekisi ba sekisa go teng a utsulwe. Sa bobedi ke gore ga go heta gone go gabe go tsena kgang ya gore jaanong o ntse a utswa dithobolo ko di-EDF. Ba re tsokang ke le boleleng seo ke ne ke le lesole la Botswana Defence Force. Seriti sa sesole sa Botswana Defence Force se ne se reitiwa se le kwa godimo mo nakong ya gompieno. Ba ba kgogontshang kgosi kgolo Kgama ba mo thabela dithamakgorwane ba re sesole sa Botswana Defence Force ga se itse tiro ya sone ka gore motho a le mongwe hela o kgonne go emelela ba le babedi ba go utswa dithobolo. Potso ke gore a ba ne ba uthusana le masole a go raya gore le masole a rona ke magodune sebodu ga senkga se batisise. Selo sa bobedi gape se e leng gore ke tshwanetse gore ke se le gakolole ke gore ga re tswa ko Zambia ke ne ke na le kgosi kgolo ko Zambia. Ga re tswa ko Zambia ka gore meeting wa teng bokopano ba teng bo tsentse maungo a mantsi bo ile ba tsenya dihura mo nabeng go dule kgang e kwadilweng ya dithamakgorwana ya gore o latlhegetswe ke tlhaloganyo. Le nkutlwa sentle batsadi kgang e ga ya bonwa ke ene pele
e bonwe ke bangwe ba nne ba tswa ko mahatsheng ba tlile go kopana le ene mahoko a bone le ga ba bona bo ba re ke gone re lemogang gore lehatshe la lona le latlhegetse mo dintšeng ra botsa gore ke eng le rialo ba re utlwa gore gompieno go itse gore le kopane le rona gape o latlhegetswe ke tlhaloganyo gore rona re tseye gore dilo tse o di buang ke letsia badimo batsadi go na le e nngwe gape e re tshwanetseng gore le itse le e lebelele e tla puso ya rona ya gompieno re simolotse go tlhasela mahatshe a mangwe mme re tsena ka kgama ga o tile re utswile 100 billion South Africa o re thusitse go utswa 100 billion gompieno yana e nngwe e teng le ka nna la e bona mo dipampiring gape ga a ile kwa Kgosikgolo Kgama o ne a ile go kopa dithobolo tsa ntwa Zambia tsone tse go teng o na le tsone a di boetse gape ko morago kana ba Zambia ba di tsere ba re ka o di tsere kwana dilo tse ke batla gore le gakologelwe gore go kile ga nna le dikgang tse ntseng di diragala tse di batlisisiwang le ke batho ba United Nations tsa go poisona Kgosikgolo mo reporting eo le nna ke mo teng ke kwadilwe ka gore ka di-4 tsa November sepodisi sa Botswana se ile sa akediwa gore koloi e ke tsamayang ka yone hela ka gore ke wa ga Kgosikgolo Kgama go te tsamaya ka serukuti se e leng go se tshwara ditlhobolo ene kgang e le gore go raya gore ke tla hulwa go bo go ke mistaken identity sepodisi sa Botswana ga se bereke ka tshele ga se bereke ka mabarebare se bereka ka go batlisisa dilo sentle mme anong ga go setse ba United Nations ba botsa puso ya rona e kwadile ka Kgosikgolo Kgama ga le ka bala karabo ya teng le ngwana ke o 5 years ga ba ke a kwala karabo e ntseng yana ke dithamakgorwana ka nna go kwadilwe selo se se seng boammaaruri gate ka di 3 tsa November go ile ga nna le thasolo ya dithobolo ko Kumakwane mme mongwe le mongwe wa itse gore le di 27 ba tšhentšha ba re nyamereka ba re senne se re se a diriwa ka go tlhoka boammaaruri kana ga nkabe ke se mo goteng ka bekere ka maaka ga bo go buna go tswelela dilo tse dintsi go te koloi ya gore dirisong ya go tile ko koloing eo ke ka lebaka la gore koloi eo mohuta yone eo e ne a itlhola ko dilo tse dithamakgorwana batsadi ga re sa ele tlhoko dilo tse go simolotse e le butterfly ga tsena ko go kaetse kgosi ga tsena ko go Kgosikgolo Kgama ga tsena ko go nna ka moso go kokota ko ntlong ya ga mmago ke a leboga Thank you, Munad. Barongwa ba le barumile ke ba ga mmamote tota na senoi o ne ana le mme Mamonyela ke le kopara la thele ke ne ke lebetse sengwe ke ntse ke gakolollwa mo mosong wa gompieno ke ntse ke bua le batho ba e leng gore ba le batla kwano ba tla ka dibase a e sa le maabane moso wa gompieno ke lleditswe ke ba tswang ko Botonota gore ba tshwere ko Sese base ya bone go tile ga ke a kgona go batisa ko Serowe ba tile go dira eng ga ke hetsa go kanletswa ke ba base ye nngwe gape e tswang ko Letlhakane gore ba tshwere ko gate-ing mme ba bua le bone go itlhelela ba leswa ba heletse ba tshwarwa gape ha transport go ya ka ha go buiwang ka teng gatwe ga bana di-permit mme ke kopa gore le nthetseng maabane ke buile le bone ke barakere mongwe le mongwe wa lona ga a romele permit ko go nna ka WhatsApp di teng ke di beile di-permit tsa bone gore go tle go itsewe gore mme gone ba tshwaretsweng jaanong nna ga ke tsamaya mo maphakela oneo ke dikologile ke bone di-road block kana strategic observation points tse ne di beilwe mo netaneng ka tsatsi la gompieno hela jaanong ke ne ke batla go itse gore ke le itsese gore ga bokopano bo tla go nna mo Serowe go tshwanetse gore go nne le commotion e tswa kae mo nakong ya gompieno thank you Monga. Kere a re tanya
mangwa a re tsane ke ne ke re tshwanetse kgoma go na tsamaye le nne Mamonyela ga ke re motho ga ke a tsamaya le nosi mme ke tsamaeletsane Mamonyela gore a te go tlatsa kgosi Sekgoma ga mo tlatsang teng Khamane o se tsane ile disitse ke kopa le rete ba gae le rete motho wa nne a re mo rete letso ka re kgosi Khamane o se tsane ile disitse mme kana Setswana sa re nna ke mang yo ke ka phera mafoko a gagwe metsi gape mafoko a kgosi a agelwa mosako raetso o buile le moragi wa gago letso ke ne ke na le rre Mokhutswane Sekgoma le rre Kgokgothwane le rre Ewetse Kgama ke ngwana wa ga rre Sekgoma Kgama ha re ile go thumong ya lona go ga bone mme ke batla go le ra ke re kana ha batho ba rumilwe ha moeteledipele wa bone a rotse mafoko ga gona gore batho bangwe ba te go atadika gongwe ba tloge ba ntshe mo moloding o thamaletseng letso le reditse rre Mokhutswane Sekgoma a bua ke batla gore jaaka ke eme ga tlase ga gago ke mophokotheleleta ke morekere o mogaka ga o baya puo mo bathong o e baka botswapelo ka bonokotila mo mongwe le mongwe le ga ka ba le ga a utlwe o tlile go tswa ga a itse gore ga tweng kwa ga mmawato mme jaanong ke sala mafoko a ga rre Kgosi Sedege Khamane morago Kgosi Khamane o buile le lona ba gaetso ka boitshwaro gore a re golegeng diteme tsa rona a re golegeng dipelo tsa rona re a itse gore re mo khutsaganong bohutsana bo a go leta o iphitlhele o buile mo e seng gone mme Kgosi Khamane o buisiwa jaana ke gore mafoko a ne rre Mokhutswane a bua gore Tautona Masisi ga te o itamile gore o batla go buisana le kgosikgolo ya rona Kgosi Khamane go bona e le tshimologo ya dipuisano e le mothara o moswa o re tshwantseng gore jaanong ro ilele ba gaetso dipuisano ke dilo tse di masheta makgowa ha ba bua ka dipuisano ba re negotiations are fragile di tshwana galase ha o sa di ilele di a thubega le ga o kwa thola o di sela negotiations are sensitive negotiations are delicate negotiations are slippery ke dilo tse di relelang mme rona ba ga Mmawato kana rona Batswana ba re ratang kagiso ba gaetso leboka la ga Mmawato ga tekiba ke batla go le dirisa thata ke a re Batswana ba ba ratang Ian Khama yete ke bone le mo mekwalo go tse go te ba rata Khama ga go tewe ba ga Mmawato hela ba rata Khama ba tese Botswana le yote mme jaanong rona ba rata Khama ba lwela kgosi ga go setse go tla go tsena mo dipuisanong tse di itseng jaana re batla gore re di seketetse e se ka re ka moso ga go relela go gongwe ga bo go penyame go tswa go serwe ke bone ba di sentseng rona ne re tlamaletse re riana ba gaetso a re se ka ra nna batho ba re reng ba leseng di leseng dipeba tseo di kgaola le megata ke dipeba tsa mosiba o le moko a re ageng kagiso a re se ka ra re ya gaetso ke ena ka lehibidu re ra gore yo lenyang ke yo re yang le ene
ba gaetso ga go a tshwanela gore go nne jalo se re tshwanetseng gore gampieno re bo re se rapelela re tshwanetse go rapelela gore go sekgolo le tautona ba tshwanetse gore ba tshwaragane ba utlwane a ba bope kagiso ba gaetso a ba bope tirisano a ba bope tshwaragano dilo tse tsotlhe di ka ba gogela ko kagisong ba gaetso batho ba buile ga gona magoko ape a mantsi ga a tshwanela go sengwa se re tshwanetse go se dira ke gore a re rapeleng jaaka batho ba le bantsi ba re lesedi le a bonala a lesedi leo le bonale mme go diragale se modimo o se laotseng ke a leboga batho beso ke tla phata ka nako ke ntse ke rata phousi mme ke tla kopa maitshwarelo ngwata ke tla go kgatisana ba re ke rata ke ntse ke ipoeletse ga ke batle gope a ya go bua mafoko a sele mafoko re ntse re ipoeletsa mo go aga re kgositse kgogo ga ga wa go bua mo sele ke ra thata go itse go emisa ga ke batle go rumolope ga ke batle go bua sepe se sa siamang ka ope ke batla mafoko e nne a ga kgositse kgoma le nne mamonyena kone hela ke a batang kone hela ke a batang ba ga mmamata jaanong jaanong ke tla simolola go supa mme ke tsantsa ke ntse ke ipeletsa gore o bua sene se bua ke kgositse kgoma ntate ya leboga ga ke re dumedise mo dinelelo go la morena rona Jesu Kriste ebile se beng ba bitse kgosi ka ke le moruti lekwalo la ga ba romala re totang kgosi ba iha motse e mame ba motho ke le tota le ka go tsamagana ga lona go setse go dumedisitswe beng bane mme re se sekgolo le lekoko la gago ma motho a emele go go phopota legeta le leemelwa gore leemelwa le dirile tiro e tsona gore a itse gore bara ngwana gagwe ba teng a le rome ko pusong mme se re se lebogeleng batsadi ka gore se di beng go ibala ka tsela nna le ntse ke ipotsa gore gore ga go tsogile modumo re o bona o le kana mo marakaneng bona ngwane ba kae bara ngwana gagwe phosi ba kae mme ebile e le tautena yo o dule mo setilong mme le kgosekgolo ya bagammangwana e ntse ke ipotsa potsoe mme motho a le leboga mme ka bo ke gakgamala ka gore e tsaya gore mogolo ile a eme mo phuthegong kgonega ka phuthego ya gagwe ya bohelwa nna a tile mo serwe ebile ga a botswa potso e borile ka nantsa go ba mogolo ga a boele mo patelong o dirise le bokodi mo kgoteng ya ga mangwate ka tseatsega ka ipotsa ra mme kgotsa ya ga mangwate o ke patelo mme la tsaya matsapa le le borra ngwana gagwe kgosi ba latela mogolo yaka go tshwanetse ke ne ke tsaya gore ga go maleba gore e re le latile mogolo le mokwaletse mokwale ke ne ke bereka bagaetso ke itse tsamaisa ke itse gore ga le kwalile mokwalo o bo heta ka tona wa metse le dikgaolo o tshwanetse go ya ko o yang te ene ke go bona hela ga ana kare ba tshwanetse go lalara dikao kara ba tshwanetse go tswa ko mogolong a raba se re se romilweng ke ba ga mmangwana
jaaka e le mogolo mme le gale leokwane me le lengwe hela le ke tabanke le bua motsana o e tare ka tlhagolela leokwane ya re le gona la ntlhana ke lone lehoko la melone leo le ke le emela yana le ba ga mmangwane jaaka re kopile gore a re nneng sente le kwala se gore ga re e bone mo maranyaneng re e bona tsatsing letsatsi yote e e buang yote ra itse mme ba ga mmangwane jaaka re kopile a re itseng hela ka kagiso re lebege re le ba rata kagiso ke a leboga motsamaisati tanke mongane gomme ba ba sa tshweletse a ta o tswa ba ba omang ga o na le mme go ka ipesa re odita Dumela basadi, ke video o dita mo seruwe, kana obe ke lesole mo seruwe, ke mothanka ke mmelegi wa bona ba bogosi, lo nthetse jaako ka tete. Mona, ke la kgotsi khamane. Le mora ngwanabo. Jago makatete, hari le mahamba watu, hari wika suruwe. Kewe ako simula kwa maikengwe, kuhulu habukala kajote, lupapolota kutkulu. Kupaya milari, ala masuruwe, ina kitike lodahela, batani baka kutikama, ya. Na kama kuna humu protocol. Batho ba romile mba ba dira tiro ka botsheleng go la masorowe ga ke re se ka la bua ga se rialo tja kopa a ke mokhutsano thako tsa go se ka kgaoga simolola kwa ntle kwa maopo ao o utlwa mago mo batsaring ba gago kwa ntle maopo a batsa kwa ntle ke bone serowe banana tja Zaman kami se kasalu, jago, hadis kalau buat kan, jamu kotor, hajar ini kan hotel, kita hati, kita buat, kantor apa kamu? Nek kamu pergi kupangnya, hajar apa tuas kamu? Nakari, yang kusal, semua pun, kotor macam mana suruh. Cuma makan ham, saya bukan hanya asikira, asik kawan lagi, ini barang mana kau? Ni, nak orang harus kita cakap. Mak kita itu ni orang waktu ini, kalau kita bukan terlalu terjadi, jangan dirahal, malah sih. Mereka kebuat aku sekali kama, luar, kemana kamu tahu? Kota di kamar kona kota ni, mungkin aku yang kori. Aku lagi mari kantor ni mungkin. Tidak malah hasil. Kata orang mujibul nurul kurunai. Bapa ini wajib bakal. Maluman. Kata orang baca aku. Jangan Muhammad. Thank you Muhammad. Dia orang ni mana ni hakan ni awak. Meron ba akong mga ito? Yung ba yung ginagawa kang magwapa? Sa isipin lang, kasi sa kamay sa kundi ngayon, haba ako si iyang kamay mo sa tulong ngayon, uwi kanyang marahil haka. Kaya nalawa ito,
go dira yalo a bona mongwe yo ke le tatela khusi ya one so le lona ba go tla go tlisa dithoto tatela khusi ya lona dilo tse ke dilo tse di dirang ka bobotse ke dilo tsa ka bona ke dilo tse di dirang ka bongo o se mo tswa ka bona go rama ke buka seretse gompieno ke kgosigolo ka moseletse ke dikgama ke dilo tse di dirang ka bongo a se dilo tse e leng gore wa tshamekiwa jaanong re rata go bolelega masisi gore we are not kids don't try to move hookers na mo a mangwe to mo a go tswa modimo go tsena kgosigolo ye nkgama ebile ra emelela go sheba ebile gore mosimolesa a pulele ba ga mangwato kae mongata Kgosi Sediege Kgamane Honorable Sekedi Kgama le Lesedi le Petso le magosi otlhe ka go harologana mankele dimedise ka pula ga ke bate go nna magoko maleele mme nako nngwe ekilare ke botsa lengwe la mapodisi mo serowe ke mora ke re a mme go logale ga o lebile Isaac Kgosi o tshwerwe sentle hela mo airport a bontsha re no jaaka puso re tshwanetse go lebelela status sa motho ke eletsa gore barongwa ba ga Mmangwato ba kope kgang ya status re Kgama o bereketse lehasile jaaka ba itse a ntse a bua status sa gagwe ga se molete go tshwarwa e kete o tshwara leinane ga e le gore o na le molato lepodisi le yone la mphase ka ile ba lanthabala gompieno ga re tshwara next ba le moitseng le ba le sa moitseng ra go mo kopa gore emaha a boata re be re mmontsha molato a ba o dumela a ba ikopela gore se ntsenyeng ga mokoya nkise nkasane status se ile kae mo lehaseng la rona mo re bonang batsadi ba rona ka maemo le ka tsalo ba go kgontshwa ka tselae ra se kopa go pusong. Point number 2 go ne go te a re Masisi a Kgama a te ba bue ga ke na bothata le kgang ya teng mme ke bone molao o rojwa gape le ga gagwe ke DIS ya ga Rre Magosi gone go a reng a le rona re go mokata ko bordereng re kgarameletse Magosi ko thoko ka gore Magosi o kgona go tshwara hela le ga se le ganne a reng gone go tshireletsego ya ga Rre Kgama kana ke yone kganye ne e bua ke re Sekomane a ga re togo re nna mamphorwana maathamela babolai re tsa monga rona re ba go buisana bona ka batsela go ba hula ka gore nna ke ne ke ka tshaba go di bua mme ke ta khouta ba itse ka gore go supega gore social media ga ntse e bua ka go bata go lobela mongwe dintsi mo go thamaletseng ga re a tshwanela go iphita go. Point number 3 bagetso nna ke bete semolangwana ga nkita ke dumalana re bua ka kgosikgolo ya ga Mmangwato re bo re bua ka former president ba itse o ntse a bala maemo a gago mme tsatsi eno jaana re bua ka patron kwa BPF ntwa e ga e lowe hela former president le president e na le sepolotiki mo teng ga ke bate 90 ra se togela mme ga ke bate re se topela se teng go a itsiwe gore ga ka bata gonega ka gore o na le lenyoloi go a go thakathakana go kereke nngwe go dirwa ka bong jaanong ga o ka ke wa tshameka bolo mo lebaleng
e be re o tsena o bo bona motho a tshwere bete ya softball o bo re nyakela kwa football o tshameka le na go rutha mangwele ka bete ya softball sepolotiki se teng mo teng mola ngwane le seka la selebala le go se lemoga bendi ya mea bogelo e kile a re ke seka mo khoti mo maka strata a kopa gore ke tsala ya ga leina gongwe toga e nnang ke saeda nae a ba i-excusa mme le nna ga nne ke belaetse gore ga a nkema sentle nka bo ke i-excusitse baetso ga ke ise ke kgotsogale gore minister yo mošwa go appointiwa e le ngwana wa serowe yo isekong a tsamaye le rona a ka tsakisa gantle ke sebete se molangwana ka gore kgang tsa rona di bo di heta ka honorable KK a upetse ministera wa local ke a mo tota mme ke bete se molangwana ka ene ba ga maotlelo wa dipodi. Thank you, Mongan. Thank you, Mongan. Hasil khamane leba monnao motsotagi ra itse ke khaba ka mo kholo ya ka mo ke tsa ba tsotagi bote le mo nne ba re ya di na ka irile ha khosi se khoma ha te ha a ko pale khosi khamane ba ko pa pale mo se ka ba ka na le mabuko a te a hatha mo khutenge mme ke re nna se nka se kopang ke jaaka kgaitsedi ke yo tswang a na bua a re ga e ka ke a re gongwe mo nakong e ebile le utile ke re moloi ga ke a golwa go go sena moloi teng mme kgaitsedi ke ga bua o buile lengwe legoko a re go na le motho yo e leng gore tota ga se ene yo ka bong gote kgannye e ka heta ka ene ka gore sa a tlileng go se dira o tlile go dira sengwe sa go bloka gore bokopano jo bo ne bo boele ko morago mme gela se ke se kopang ke gore ga bempane ba re ba lwela gore bagolo ba kopane go nne kagiso mme ke kopa hela gore kagiso ya ntlha a letelele go tsweledisa mananeo a gagwe ya go thusa batswana ke lona lenaneo le ke sone se ke se kopang gore e tabe le yone kagiso e ka nnang teng ga a ka letelelwa gore mananeo a gagwe a go thusa batswana a gololele ke bona ga a ka gololesegang teng ke a leboga. Thank you, man. A re etsa le bagaetsing, a re etsa le gape go na le bangwe ba batlang ba tlhoka gante go ka ko ntle ga serwe ne re ka gore ba tsenele ka kwana go na le bangwe ba tswang ka ko ntle ga motse wa serwe ne ke kopa gore ba tsene ka kwana ke simolola ka go dumedisa bagolo ke bo ke tsena mo kganyeng e ke tla tsena mo pegong e ne re e legelwa pego e ne re e legelwa botsadi e supa gore re na le bothata e re ke tsena mo bone ke simolole pele ko helelong jone ke tla heletsa ka jone kere nna kopa ko sekgolo gore a name a ikepile ba tlhokomelwang teng go itlhelela nako e modimo o tlileng go e baya ka gore yone e ta a se ka a tabogela gope a nne ko o tlile go ta ha yaanong kere pego e re ne re ipegelwa ga ke botsadiang e supa gore go na le bothata ee ga gope go na le go mo go teng negotiation a ka nne re bolelelwa ka sekgowa mo go teng tshwana le galase ya thulea kgang eo go toa batho ba ka nna babedi bararo ba lebagana ba buisana kagiso ga ke emelwa ka dinao ke motho a le mongwe hela ka ntlha e le nngwe hela ya selo seo kagiso e tshwanetse go bonala mo ntheng tsotlhe gore go tshwanetse go supa gore bontlha
ntha tsotlhe ka bobedi di emetse go dira kagiso jaanong se re ntse re se begelo ga se supa gore ga gona sepe ka konteng ye nngwe ga le tloga go te go kwadilwe dikwalo go ilwe dikolo tse di hetolwang ke tse di supang gore le ema goo gore ka mabaka mangwe ke raya gore se ntse re se bolelelwa ga se supa gore ga re letelelwe go tsena ko mothong o re batlang go bua le ene ga gona sepe sa bobedi oo dilo tsotlhe tse di supa gore ga re letele sele mme nna ne ke re ga re sa letesele go tulwe ga re na go lapa re tla tswelela hela mme kana go na le ga tshwanetseng go ema teng go boditse potso gore rona re le morage ra reng mme ga go supiwa gore mme go tla nna go tswelela mme nna ke ema ga ke re tsweng ka tharabollo ya gore ga yaanong go supega gore ga go letelele gore maoko a rona gore re ko ofising e re batlang a goroga go yone re dirang ga re ke ra nna ra re batsadi ba rona ba nne ba ye go boa ko ofising ya boautuetse bo batla go boreditsa ga ba rra ba re go kwadile nna ke dumela gore re re batsadi ba rona ba tseye tsela e nngwe e ka re thusang go na le makgotla a ntseng a kwalelwa ke bangwe le maphata mangwe le ene go segolo tota a kwalela ke dumela gore le rona re ka tsena mo laeneng eo ya gore ga re ntse re rwala dithapo re leka jaaka bagolo ba setso gore ba tla nna ba leka mme a go kwalelwe maphata a international organizations tse di nang le thata tsa go lebagana le batho ba ba tshwanang ba ba re busang gompieno ka gore re nne hela re ratana ra go kokota kwa lebelela gore dikolo tse di kwadilweng le kae go kwadilwe dikolo tse dintsi go ilwe go dirilwe di-effort kore nna ga nne ba santse ba sa re ba batla go tswelela ka nna ke be ke re go engwe go se ka tlhola go iwa ko ofising ya ga tautona ka gore tautona ga na maikaelelo a go emela kagiso e re e batlang se sengwe mo teng ke gore ra itse gore molothane ga nka nna moletane nna se ke bone batho e le bone ba dirang molothane ba ba tsena mo processing ya go dira boletane mo teng molothane wa bolelelwa gore nyago ya maga so ke mo baka mo ke a re teng tshwetso ya gore ra reng go ya ko ofising ya ga tautona nna ga ke bone go na le mosola mo go rona ke boela ka gore a re kwaleleng maphata a mangwe ya bohelo ke re a mapolotiki go ga re motho o buile ga re go segolo a rena o thasetswe from the political side mme mapolotiki ga a bona le a eme ko a tshwanetseng go ema teng go sireletsa go segolo ne ke re ke rotloetse mapolotiki gore a ba ye ko ga ke re ga se bone ga ba tshwanetseng go ema teng a mapolotiki a ye ko polotiking ba ye go polotika ba supagale gore ba sireletsa go segolo jang re nne le ditsela tse pedi ga re itse gore re tla go bua re le morage ra reng ka kagiso e re e hilweng gore re dirise yone ke ama ka mako a ka tanke mongama ga tsemoaea ke dumedisitse ba baso le ke tla boela ka mafokong a garamane mafoko a garamane a ke tla boela ka one e na nna potso mme potso a teng ke batla gore re leke go tsena mo go yone jaaka maloba ke le ga rena ra nna ra ntse ra botsa gore ra bua gore nnyaa a re tseneng mo setlhogong setlhogo se teng sa re ke teleng a mangwato a lehetse potso ke tsona hela tse pedi tseo lona le ka kgala mo go tsone la bua se e leng gore le bona e le matshwanedi
mo dipotsong tsone tse pedi tseo gore re tle le rona re le serangwane re tle re engage re bone gore eng ke eng re tshwanetse re engage bagaetso mme engaging ya teng re tshwanetse re e tseye mo go lona jaanong ke sone se ke se kopang ke re lona buang se e leng gore gompieno se botlhokwa se le se boditswe tse dingwe tse dintsi tse re a itse gore go diragetseng go tsamaile jang ga diragala eng rotlhe re setse re itse mme motho o le mongwe hela yo re mmatang ga gore a ba le mo kgoteng ya rona gompieno ke kgotsekgolo ga se opegana mme kgotsekgolo o sietse mma ke se ka kare o siile o bone mathata a leng teng thakathakano e leng teng a ba re mma ke nama ke eme pele ka kwa mme re batla gore a boe jaanong potso ya re le mmataleng le hetse go le kae yone potso ela jaanong le tlhaloganye seo se sengwe hela ke tsaya reference ke taega ka tselang e nna ke itseng sengwe le sengwe ka teng go se ga fela a tsamaya a ya South Africa mme le a tsamaya ke na kwa kgosikgolo wa lena e le tautona mme mongwe gone mo khudithamageng ye a bua ga ke rona a itsamaisitse lehoko le teng ga te good riddance la itse gore go tae se nthola morwalo mme a ke atla go politika mme le re etse gore motho o le ene le akanye gore motho e ne e le mang a bua le mang yo no e le tautona nako eo yo mongwe ene e ne e le sepe le ene gape motho sa tautona anyway a re tseneng mo sethogo yo o sa nkutlwang ka nkutlwa go siame ke tsa motlhalosetse a re tseneng mo sethogo sa re le bata jang gore go sekgolwana a ba go rogile leng a le ngwaga mmangwato a lona le hetse bona hela ha le sa hela buang gore a ra hela tsalelang gore a botoka borona borangwane re ne re tswelele ka kganye e leng gore re siana ka yone ya di-ministera re palelwa ke go bua le tautona yone eo la bona le lona gore re santse re ta tobatoba anong ke bua sengwato re ta tobatoba jaanong gone go ga ke itse gore a le batla gore re tobatobe tanki mongane le utule a re hetse le utule nala mangwana o tswanya gore a ba ga mangwato le hetse ke teleng makisimolole ka tsone ke tswa lerala nna ha nne le ntse la meri ke bua jana le be le goroga ko kgosikgolo wa me ke ka ba ke maragala ke re o rule fela ko mo se kwanta kwano go disana pedi hara hela go mafeolo ha mito e teng ke tlo thaba mongwe re e mengwe ga e ata ka phego re e tshetse ka bomo ba mangwana ke rile ga ke bala mokwalonyana mongwe o go to go kwadilwe ka 1899 o bidiwang Land Proclamation Act
wa bo supa hore le ha tsela khama di simolola go di bete le heta ka le phepe le heta ka le rala le heta ka bobirwa la go hella go maitengo le tsena go makala mabedi ba rona na bogologolo ga ke gola ke ne ke se boi bibile ga ntshong kgota ke re ke a budulala kgantele ke a go bolelela gore monwana ga o ka re o batla go jana mo leitholla ikete baro mahatshe mangwe ra bona go lwa re ketla ka mo go sa keteng le batla gore betsa ke a le bona ka dithupa le ka melamo kgante le be le rula le ka ditlhobolo ba mangata le ha tshenyana le ngwe kile le ke a le bona le le tse di boipuso bošeng jaana go apa le Ethiopia go e le kganyo le ha mangwato yo re buang ka ene o na le mapalamente a le 19 ke ene hela mo lehatsheng la Botswana 19 ke lehatshe le lekane jaanong ga le ntse le ketla ka ditsa rona e tla re kgantele re bo re taga gore re le monna re bešitse sethabo jaanong ga o ntšhaga wena o re dithabo nna ke go rala ka gore ga ka le nao gore a re kgantele re tlo re betšhe lone yona le tabang kupe yona le tlhaloganyo akanye banna le basadi ba mmangwatso emang ka dinao re a swa dinao tsa rona di mo mmitweng mme ga o ntse o re tsela setodiwa sa rona o se tsaya o se ba kgakala le rona e tla re kgantele ga re ntse re gore a re tisa kwano sele go tshwana le maluto ga o ntse o nkitsa go ya ko potong ya maluto e tla re kgantele ka go kgalametsa ko o sudisa gore ke ye ko potong ya maluto la nkutwa kgosikgolo ya rona nna re a bua ile ka di-4 ga re kile go kopana mo soroegane ke ne ke kopane le ene ka moraga kare wa rogwa o tshwere jaaka mpopi wa turatulisiwa wa tshamekisiwa re bitse a re ganka ke ka dira yalo kare re bitse a boa le galanthare mona ko botule ke kopa gore le lona di ikele thoko gore le mora le re nna pele koo ebile nna yo ke hano ha ile re tona o teng re a utlwetse ga a na le rona e le ngwana wa rona ga gona jaaka a ka re letanya ke a go bona go ngaka ga gona jaaka a ka emela lephata le e leng gore re na le ene ko go lone re batla kgosikgolo nnyaa selo sa bobedi irile ha tsela South Africa le kuetsana le bantshokong go no go tswa mahatshekong tse dingwe a tla go letanya e se transvala e re ntonkwane le bue le batla gore direla bosigo ka koko nnyaa ga gona jaaka e kare ke lwa le wena ba ntha wa re tla re buisane go sena yo re kgaoganyang kgosi next o to re kgaoganya ga ka ra kgaoganya re le bana ba mamatlhodi re lwa ga le yo go re kgaoganywa ke motho yo mongwe lankutlwa thank arrêtane ke ta suparle ke supanne ke suparle di tlo dira jang ke go barona ga temore ke ka rote tsanka tumetse ke ta supaele go ta tsanka tumetse harara ke moroka botlhabane wa basimane kwa seleka a kgotsa ga basimane bothabatsatsi ja seporo kwa seleka kgotsa e ke ya me mme beso bembane le buile re le utule re itshwere ga re ka ke ra bua ka motho o mongwe kgosikgolo ya ga mmangwato kgosi Seretse Khama ke motho yo pelonte ke motho yo e leng gore ga a rate hukhubasana mme
o le rumile ha batho ba re re tswa kwa ntle go bua ba serwela nnyaa le rona ha ba emeletse mo serwe ne re ntse re nna nabo jaanong silo go laelana le ene mme go supa gore kgosi kgolo ya rona ke motho o pelo namagadi yo o ratang batho o na re kopa le ba gammangwato a re ka tsweetswe ke lo neela masisi o bothale o tla le buisa sentle ka be ke re mongwane kana mafoko a kgosi a gelwa mosako re a dumela jaaka ga o re neela masisi re tla sala re setse le ene re tla bereka legasene le ene jaanong beso ke ne ke re ke supe gone mo hela gore ga a dira sepe se se phoso ga isa kwa rumole masisi ga isa kwa rumole tautona ke motho o nang a rata tautona jaanong ke re bembane thomo jaaka alo re ratelele kagiso re be re ratele gore a nne botshabelo ja gagwe le ena a sireletsege re a dumela gore a sirelediwe mme ka na tshwanwa ke gore a sirelediwe ke puso e busa o tshwanwa ke gore puso e busang e bone gore o romela ga kae o tlala ga kae ba tshwanwa ke gore ba ye go dira tiro e bembane ga ke ka bua mafoko a mantsi batho ba tsholetsa diatla ka bontsi o ne ke re ke supe hela gore tautona wa rona ga se tautona a ke re kgosikgolo ya rona ga se motho o sa rateng batho ke motho o ratang batho le gompieno jane o a re rata o a ba rata botlhe mo legaseng le tanke le nna tanke mongane se ke ang go se bua ke gore ke a mo mafokong ana a buiwa ga gore a lona le ga se le ipaakanyeditse gore kgosikgolo a lona a te kwana le tse ga ke bua yana ke a roroma ke utlwa botlhoko mme ga le modimo o tantshwara ga gona ka ga kgama a katiswang mo Botswana go santse go ntse ya ka re bona go ntse jang ka gore nna se re se lemogileng hela re ga se re lemogile gore go na le diplote dingwe tse e leng gore wa diplote ya gore e teere la bogelo a batla go dirwa sengwe le bona banna bagolo ba ba ntseng ba rumiwa ba ga ba banna ba tsena ba go tsena mo diofising tsoletse e tla re ba go tsena gone ba ba go tetsang drinkikile go ba mena bona ka pelo e sego ba sena na haele sepe se rabe sepe a ke rata go dikgodi di batswa dikgang ga ba batiwe e tla ba re drink ya ba sena go enwa ba go nna le mathata mo go bona jaanong nna motho wa na bua ga a re a go emisiwe re se ka ra nna ra go gotha motho re ntse re mmona gore ga a bate ebile ga ka nna diphisi ga ka le gore motho o na na diphisi e ka gore go fiela batho ba batona ba ba modimo ba emeletse ba ilekwa a eta ba amogela jaanong ga gantse a re nna ga ke ba bati ga ke bone ga go santse go ka nna ga tswelela le ga le re tla reka mme ke batla gore ke ba bolelele banna bagolo ba modimo ke kgosi tsa rona e se ka ba re letsana mo diofising tse la ba la heta la ona di-drinki le ga e le sepe le tlo mo go tsone ka gore yone gona se ka se go tlisitse go kgama le lona la go heba le se dirile la go heba le se dirile ke re kuta mo ga o bua ka le ke kgosi ya melele ga na o bua ka kgosi kgafela
a re ka nako eo go ne go na le mang nako a teng go ne go na le Kgosikgolo. Mme nna se ke se batlileng ke santse ke se tlhaloganya ke na ka bona Kgosikgolo ya Bagata go te gona a biditse batho a ba itele ka dithupa ke a se na ba itele ka dithupa a ba go tlo lebisiwa malato ha go dira ke ene a go boka a ba sia ena tsa tsamaya jaanong Kgosikgolo wa rona ene ga gona sepe sa se dirileng kwa marume go tetseng nna sa ke se buang gana ke gore a rona mo briketeng se se ba ra mo tlisa mo Botswana a na mo hela le bone ra itse gore ba gore go dangerous le gone kana ha mo itse go nna yana ba mo tsena ka tsela tse di rileng gore le bone ba kgone go mo tshwara mme a modimo o mmabalele go iphella re nna ready ya gore re ka mo tsaya sa tla go nna le ene ka kwana. Amen. Thank you, man. Le rona tota na re le ka ponte ka kwa re na le matshonyego a matona a gompieno monga rona ka o na re twaeditse re mmona nako le nako e be le nako ya gompieno re sa mmona go tlisa botlhoko yaanong tena ke ne ke re gongwe ka ke ne ya re ha ne ke reditse gape ka uta botsadi bo simolola ka gore lekodisa ba re wa tsoga ga na bothata bope ene o siame hela yaanong kgang ke gore tota le ga ka ba tsoga ene a siame tota rona ne re batla go mmona ka segatlhogo ne re sa batle go mmona re utlwa re bolelelwa jaaka nkete ke lekwalo ne re batla go mmona ka maatla jaanong gore o dirileng o sentse imo legatshele la Botswana le ga re itse mme ebile gape ke gakgamadiwa ke gore ga e le gore lalwa le lwa le le babedi a mme o ka tla tsereganngwa ke motho o lwanae a mme jaanong ga se gore gompieno jaaka di bue dingwe jaaka di bua gore go tupatione kgato mengwe e sele e nne yone e ka tla ya tsereganya kgotsa ya tsena ga gare ga rona gore ntwa e bepe e ye ko tlase jaanong ke gakgamadiwa ke lego la gore Batswana pele ga le batla Kgosikgolo ya lona a lehetse potso ke gore a lehetse kana go ba go tla gore a o hetse malele a mo pele ya gago a o hetse dikgang tse di bua tsatsi le letsatsi a dikgang tse di hedile mo go wena gore ga Kgosikgolo a ka tla kwano a nne dilo tse a letabe le sa tlhole le na le magopo mangwe a letabe le sa tlhole le na le puo e nngwe nya ba gaetso rona re batla monga rona mme le gagwe go ntse jalo a na maeme gone koo ke dumelana le ba ba reng a eme koo go fitlhelela metsi a kgoberegile a itshepe ka lego Thank you, man. Dalam bazai. Na bagaetso ke le bogela gore re le buisitse planta komite e tlhophilwe ke na le tshepo e tletseng ke sena ba gale pelaelo gore kganye ba ka ipitsa ke na le tshepo e tletseng ka mabaka gore ba itse molao ba itse Setswana ba itse tsamaiso ke a ba leboga la bobedi gape ke ba lebogela gore go tsibolola ka re kgamane go a go ema ka re sekete go ne go kwalwa ke go iphetsa
ke go ba magoko mo pampiri gore se ka re ka moso mo botseng wa magoko mo ganong la nthana le kere ke dumela ba reng a go rapeleng kagiso ke a ntlha ya bobedi ne kere kana bagaiso kgang ye ke ya rona rothe mapolotiki mongwe le mongwe ke ya rona rothe a re se ka ra ntshetsang bangwe ko morago nna ka ke bonang ka teng gore e hele dio di pedi a go rotloetswe borre ba dipa re kgama le re masisi ba kopane mongwe le mongwe o bua la gago ee mongwe le mongwe o bua la gago ke ne ga re masisi a le mone la ntlha nne a bua gore re ntse re kopana bologo ne le gore ne ba re tsenya gore di o tsamaisa jang bologo ne ba re disana nne ba re thomamisa gore ra o tsamaisa jang re kgamanana le tshepo nna neela re masisi ka tshepo yotlhe a ba kopane ya mo ke uela gago ka re la nna ka re gore ba hetse ee a ba rutetse gore ba kopane la bobedi a go nne le time frame gore yaka re gore nne a le ba ba reng a na maemong mme a na maemong mme a go nne le time frame go nne le selo sa gore kana ka kgwedi ya go nna jaana kgang ya ileng le seng jalo la bohelo go tswa jaanong a go tsene batsheleganyi ga lelwa go nne le motsheleganyi ga le gore lalwa go nne le motsheleganyi ba le go tla le ba diotsotlhe ke ra gore nname ke a utlwileng gore ke na le tshepo le etetseng mo komiting a go nne le time frame a ba kopane Bagaetso a re etsaneng ke tla supa batho ba babedi ba le bararo ke tla bo ke ema nako ya rona e tsamaile nako ya tsa botsogo e re e boleletsweng ke ditile mme yo o buang gompieno a bua magoko a le makhutshwane bagaetso ga ke batse magoko a matelele Mike, go dile tsile go tsaya ga ke na dikgang tsa ditelele nna ke remeletse hela mo thomong jaaka bogosi ja rona bone bo e rolagano e bong bo rangwana kgosikgolo ke tsa gore ba tlhalositse hela sentle gore ba tsamaya mo di-stage tse di ntseng jang o ke na le tshologelo gore gongwe go ka nna bonolo gore mo nakong eno tema e ba e dirileng stage se ba mo go sone mongwe ba te ba utlwe pele le ba te ba utlwe pele gore diara phetolo ya go nna ee mone go ke utlwa kgosi sekgoma a bua gore ga a bua le kgosi kgoma o mo reila ke dire jang a re boela ko morageng ke tsa gore ga a re boela ko morageng mo ne a reela gone gore ba te go tsaya mo go teng fresh mandate gore ba dire jang mme nna ke tsaya gore re le moragegano mongwe sa na re ka dumelana mo gore mo nakong ena ke gore nnyaa mme a kgosikgolo mo nakong eno a na maeme gone kapa ga go ise go nne safe gore o ka takwana mme mo nakong eno bone borangwana kgosi thuma ya bone ke tsa ba e dira ka bonokopila ba tswelele le yone ke tsa gore mandate o tlhokega mo nakong eno ke a leboga ke tsene hela ba le babedi ba ba tswang ka konta ga serongwe mme ga mo bonne ke tsa beno a bojela ke ba ke tsenya ba le babedi ba tswang ka konta ga serongwe anke motsamaisa tiro o sa le go dimisitse phagela go itlhelela ka tieno mme betshong nna ke ntse ke reditse ke ntse ke utlwa go buiwa a mangwe le ga a latlhega tsotlhe tse neng di simolola di buiwa
nne di ya monating mme di eta di tswa mo tseleng mo megopolong ya rona. Nna ke bona go kwano e santse e le shongwe ya go tuleng ga go iwe go disana pedi. A re baakanyeng pele botoka jaaka ga go ntse go buiwa, a go nne le botoka jo go tla supang kagiso gone ko bagolo ba neng ba ile teng. Kana ga go bua borra Butwetse, rona ba re ne re thophile a Butwetse ra ba ra boara mothopolola la ga go toga sepolotiki. Kgannye le kgota ye mo tsatsing leno go lo mo go diregileng mo go diregile ka polotiki. Ga ne se polotiki go ka bo go sa nna jalo. Jaanong a re baakanyeng pele e re ga kgosekgolo a tla re be re dumelanye gore o tla ka tsela e ntseng jang. Ke ne ke utlwa mongwe ga e so pele leinane a re ale re o kotama ko dibodareng ko kgosekgolo a tlatlang a tswa ka teng. Mme ga ke utlwe go baakangwa gore a te mme re mmata jaana ka la bokana mme re tabo re mo ageletse ka tsela e ntseng jaana. Ga go utlwane gongwe ka le bagolo, nna ke dumela mo goreng lona bagolo ke lona lebaka e re ra o kotama kwa re be re itse gore re kotama re letile ka tsela e ntseng jaana. Mafoko a ga re Sekgoma a siame o tsamaile ba romilwe ba nneng ba romilwe ba gorositse ga ba atega. Nna ga ke reditse ga ba atega. Ga nne ba ategile nka ba bobonyene Tautona ga nne ba ategile. Mme nna ke dumela mo gore ga ise go siame sepe. La itse go na le dio tse dintsi tsa mathala a di dirang ga motho a tsamayng teng. Nna a di itse mme ba beile sengwe le sengwe ga re itse re ra hela jaanong ba gaetsho nna ke utule. Nna ga ke dumelane le gore nya gore nya rona re tile o kgoba ene o kgobile ga ana mathata. Tautona ga ana mathata, nna re na le mathata ra rona gae ga re je ga re enwe. O re ga dijo le diaparo ga le moo ba mpe ya re golwa ke tala ke omeletse jaana ke tala. Ba gaetsho ne ke re ke lathele magoko ao nna ke bone ga go ka thwa go kgojwa mme go sena karabo e nngwe le engwe. Tanki motsamaisa tiro ke kopa gore ke tsamela ko motsibong mme a ke ba ke re tsamagoko a mateleng tota ra ria ke tsamela ko motsibong. Ke tsamela ko motsibong ke tla dibo ba ba tswang ka gantle ke be ke re rega ke tla bena stop. Ke a go leboga kgosi Dembane lotlhe ba logalo. Ke bidwa boitshwarelo mo Pedi ko Boteti le Thakane Jacobs. Jaanong ne ke re re utlwile kgosi ga rola magoko re go utlwile monga rona. Tumelo ya me ya re le ga re ka dibua tsotlhe ra leka go tina polotiki ya gore sala morago ka ke yone e tabogang ga morago ga rra rona. Re ka leka re tla leka kgosi mme go tla nna bokete go tile ka jaana le melao ya lala e kotanetse bosigo jotlhe e tsoma sengwe. Re se ka ra nna hela ra re go siame nnyaya re tshwanetse ra supa ra ba ra bona mme ke re he se ka isa mosong. Ga ba bangwe ba tshwarwa kwa ba se sa le tla e tshwarwa ka nne ke se mo gone ga ke tsena mo baseng ga re tsena gape le polisi re mmotsa molao wa gore a mme motho o ka tshwarwa ka base. Le polisi la re ga ke ga ba ga re sepe ga ke ga re sepe dile re tsa diki go lo ga mo ba seletsa me ka dinao. O bona le gore dilo tse ke ditaelo tse di dirwang ka ntlha ya pelo maswe le kutwa botlhoko ye sa kakeng ya se silelwa ke sepe. Mme ka nako le golomo ga re re ra bola
go tswa sengwe gape se se botlhoko gone go ama ka tsatsi leno go supa ga e le gore mapodisi ga ba katile sereba mo dikologile jang ke ntlha ya gore kana ya re tshukulugolo go beisiwe ke nabane mme ga bana ba gago ba ka nna ba lela nyala ga go teng wa teng mme ke ne ke re mangane ke re ke dumela thata gore a rra rona na na eme re tle re bone mme ke ne ke go raya ke re ga o le moeteledipele wa tlhopha go na le le go bone go teng smart specific measurable o itse gore mo teng ga dilo tse ga go teng measurable o tla ba letsatsi la gore thiyele o emetse time frameable a re o emetse realistic gore tseo di buileng o tla o sa pitikologe mo magokong a gago ga o le gologong kone magoko a re reng a nama ene e tla re ga re bona go padile ga re ka ka ra nna hela re tla kgoba mo go wena re re ra re tsile go padile mme re tsamaye re inaanaga le rona re tereswele hela mo diateng tsa babolai ke a leboga thank you motsamaisa mme ke leboge kgosi motshwarela bogosi ya ga mmawato re sediegang kgamane kgosi monna go kgosikgolo re tsheke dikgama le ba bangwe re kgosi seretse kgosi kgama seretse kgama yo ayo mme mekiriana ke re ba gaetsho nna ke bua ka bokhutshwane mme mogopolo wa me o mongwe hela ke batla go leboga magoko a ga rre mogolo re mokhutshwane sekgoma ka gore go diragetse gore ke le mongwe a bathanga ba bone ke bidiwa mogala ko mogala ko ke tswa go sheshong e rile mo gongwe kganye le re itshwere mo conferenceng ga nne re le mo meeting le kgosikgolo o buile magoko a sekakeng ka bua gape le ga lona ka o ne a re tshepa re le bora ngwanagwe le ba bagwe mme o ne a bua magoko a kere nnyaa a go kgosikgolo a na mo a emekwa ke nna ebile nna ka bua le ene ka re kgosi nna ke bata o nna kwa le ga o ka nna go ithela ka 2024 yo di sena go baakangwa ba ga etso re na le mabaka ke ya motheo wa rona the constitution ke yone e sa siamang mme kana gato go tile letsholo la constitution gore batho ba e fetole re tshwanetse go tla go fetola constitution e seng mo ga mmawato le hatselote re supe gore dikgosi tse di tsetsweng ka matsalo a tsone di tshwanetse gore mo ntlong ya House of Chiefs di nne le molao o ba ka ganang molao o dirwa ke palamente e le dikgosi tsa mobadi e be ba nne le seo se go tong the veto power ga e le gore palamente e tlisa molao le ba o ganetse ka gore bone ba emetse morafe mopalamente o emetse sethophana sa batho ke sone rona re buang re re gone mo re batla gore re tle go bua mo constitutioneng gore re batla go fetola motheo wa lefatshe le go dikgosi di nne le tshwanelo e ba etsang mo go rona gore tshwanelo ke le dikgosi ba gaetsho molao wa Botswana ga re ka kera blama kana ga e ka kera kgala masisi ga re ka era kgalama molao wa Botswana ka ga bogosing ga wa siama molao wa bogosi gompieno ga o ka tsaya di-constituency tsa ga mmangwato gore di kae di di-ministera tse di leng mo teng ke bone ba tsamayang ka flaga kgosi tsheke dikgama yo e leng gore ke kgosi e tona mo ga mmangwato ga a le mo palamente ga ke ke a tsamaya ka flaga mme o emetse rona yaanong nna ka re kganyame ka re a re tere a rabeng constitution kgosikgolo a emekwa ba gaetso ga le bua ka kgosikgolo re seretse kgama di bua ka kgosi e leng gore o na le morai ga re bue batho hela o na le morai go utlwisa botlhoko re kgama go ka utlwisa lefatshe botlhoko
ka ema ka le ka ato ka ra ya la ru e to le mbula ita ba go se ka ra ya la ya le popa ka tletse hanya mepe gore na mama iko ma ho kwara me amantsi me ha amantsi nna ke kopa gore a di sidiba buiwa ka tsela hela jaaka mongame mokhutshanana ba le motseng a se ka alapa ba lapa pele a ba tswele re teng le go bona molelo ga o timiwe ka molelo o mongwe o timiwa ka metsi le mmu mme ga e ka re re dira re le pele khutshwane ga go ka ke rakgwane ya bobedi ke gore nnyaa aya e re jaaka ga gompieno re bua jang a mongwe a rona re o tsheroela ga re mo gore ee ga go ise go he a namae le hela go tsamaya go baya kangwe ya boraro ke gore ga na le lengwe ga go na le tsela nngwe jaaka ya tutu ya go ka ya utlwa jaaka ya gore gongwe o ka bua le bangwe gore ba re thuse ke tshwanela nna ke a emoga ya bogela ke gore monane ke gore nnyaa dilo tsa re bua ka kagiso teng tsaya re bua ka kagiso mme kagiso e re kopa mo modimong a e re re bjang mo nane kgosi kgamane re be le rapa go ntse go rapela mo kgoteng ya gago ke kopa ka thapela ya gompieno re yanenga re bua ka modimo a re se beng modimo ko morago ga rona a re eteletse modimo ko pele thank you so much thank you very much na o tule full stop ke di tlhaka go yena ke ene a kalo ke le wena ke buisetsa kgang full stop ke di tlhaka go yena baetso a re tsamaya letsa botsogo nako e re ntseng ga e telele full stop ke di tlhaka go ema ba ka mmangwato ke tla kopa yo tla bang a re tswalela tiro a re lebogela tiro ya rona ga e tsamaileng ka botsapelo thank you very much ke tla kopa kgwetse ke ba ilele gore a re lebogele tiro ya rona mme go tsa ke tabo ke kopa mongwe moruti yo tla ithaopang go tla go rapela gane go tswana kgang ya rona ba gaetsho dumelang batsadi go dumedisitswe le gale ba gaetsho ke emeletse gano ka bokhutshwanyane hela go le leboga ga ke batle go senyape magoko kana go senyape magoko mo magokong ana a bailwe pele ga kerangwane re le mme botlhe ba nne ba romilwe kwa go risetsa magoko a lona ba ga mmangwana jaanong se ke se emetseng ela gago ke go leboga mongwe le mongwe yo o tsang kwa tswang teng a tsa re tshologile ba gaetso go tsa go utlwa ka gore re ntse re le pele go thokorotse re batla go utlwa gore rona re gape mongwe a rona o ga kae o tshela jang mme ka jalo ba gaetso ka bokhutshwane jo bokalong ke le lebogile yaka letsa le re tshologile lotlhe go tsong dikhutlong tse nne tse tsa lehatlhe ka jalo re ka neela mobitso gore ya tla kgone gore rapelela pele gore ya tla kgaogana mongwe le mongwe le wa kwa le bateng ke lebogile le utule tanki mongane re kgwedi ka o tla retela tshegogatso ba ga mmangwana mme ke santsa ke le kopakela a re ipabaleleng
Arletane bagaetsho. Arletane. Go tloga re eme sebakanyana bagolo ba taba e ne le pele. Ha tsogo ha tso. Ke tlana e wena. Amen. Are emenga dinao batsadi betso re tse ntse ga hatso. Seo hatso e tobere e tsela ke kgosi le bodi go tswa go go sele ka betso. Are boihe modimo ka sebaka se a re tswale matho batho betso. Modimo re ne re sa utlwi jaanong re utlwile re ne re sa bone rara mme jaanong re bone ke sone se re reng o boitshepo monana modimo wena mothata yotlhe yo nongwe le o tala re babalela raetso mo mosepelong o re o tsang mo babalela ra rona kwa lente monana modimo babalela setšhaba sa botswana re go nyoretse jang raetso go le godimong gore o tisa thitibalo mo legatsheng la rona ke sone se re reng ko pheletsong ra la tshegofatsa gago morena modimo le go ratso le le kanale le nne le batho ba gago le ne le tšhaba botswana go tswagane gompieno go aka bosakoting ka jesu kriste mmoleke le mmabaledi ra rapela leina ka la gago ke la ntate le la mora le la moya o galelang phutego a e re amen